Un bosque diferente. En un humilde bosque apareció una mujer desorientada, hambrienta, sedienta. Estaba tirada en el suelo, herida. Después de 3 noches y 3 días, apareció un guerrero cuyo nombre no quiso pronunciar, junto a 3 amigos muy especiales. Nubítica, una valiente guerrera que nació en los cielos. Leonard, el rey de los vientos y la guerra. Y un guerrero un poco diferente, un tigre llamado Atlas, rey de la paz y de la armonía. Los guerreros recogieron a la mujer, la ayudaron a sobrevivir y como no podían llevarla a su castillo, los cielos, la llevaron a un planeta llamado Tierra. Allí todos juntos fundaron un ejército invencible, defendieron sus ideales con uña y carne y levantaron un imperio imparable. En ese planeta reinó la paz y la armonía para siempre.